Un servidor de ustedes, Jorge Albeláiz, les da la bienvenida a este programa especial dedicado a Polimorfia, una obra con propuestas novedosas y fusiones inusuales que vio la luz el 31 de octubre de 2016 tras haber permanecido oficialmente inédita durante más de 20 años. Polimorfia, en las fronteras de la percepción. En 1993, la vertiente metalera del rock buscaba formas de composición cada vez más complejas, nuevas estructuras forjadas por músicos que intentaban evolucionar el metal desde sus propias visiones individuales, cada quien a su manera y a falta de comunicaciones globales como las actuales, sin haberse escuchado mutuamente. En este contexto, nace Polimorfia como consecuencia de la asimilación crítica de músicas como el death metal, el new age, el rock progresivo, el jazz, el rock en oposición, el impresionismo, el pop, la clásica contemporánea, la bossa nova, etc., influencias que aparecen a lo largo de la obra, a veces de manera abierta y en ocasiones casi imperceptiblemente. La composición de Polimorfia se realizó entre 1993 y 1996 por medio de 2 secuenciadores electrónicos. La estructura definitiva, la composición para las guitarras, varios timbres adicionales y los efectos especiales fueron realizados en 2016 durante la producción del proyecto, el cual requirió más de 400 pistas MIDI, instrucciones para generar los sonidos, y de audio, grabación de dichos sonidos. En los 3 años que duró la composición de Polimorfia, el método de trabajo fue deliberadamente opuesto al de la mayoría de los rockeros de principios de los 90, y era ciertamente un manifiesto de inconformidad con el estado de la música de aquellos años. Por ejemplo, si en el metal la música clásica solo figuraba en las introducciones de los temas, casi siempre a cargo de una guitarra española, Polimorfia propone una fusión integral de ambos géneros. Si la mayoría de los rockeros miraban al pasado para alimentar sus creaciones, acudiendo por ejemplo al barroco, el folclore o las músicas ancestrales, Polimorfia incorpora la música clásica contemporánea reciente como lo hizo el movimiento rock en oposición durante su mayor auge. Si las fusiones se efectuaban siempre entre géneros afines, el blues con el rock, el progresivo con el romanticismo clásico, el rock con el jazz fusión, etc., Polimorfia lo hace con géneros disímiles o incluso opuestos estéticamente. Más aún, si los discos que se publicaban siempre contenían un mismo género, los de rock solo rock, los de jazz solo jazz, los de clásica solo clásica, etc., Polimorfia retoma la abandonada ruta trazada por los Beatles, quienes incursionaban en diferentes géneros sin perder la vena rockera. A consecuencia de esto último, Polimorfia es una obra no solo poliestilista, diferentes estilos o períodos de un mismo género musical, sino poligenérica, al abordar géneros diversos, a veces de manera simultánea, aunque con el metal como estética preponderante. Escuchemos un esbozo, aún primitivo, del inicio de la obra, realizado en la primera sesión de composición de Polimorfia. Polimorfia, en las fronteras de la percepción.